Oziijiwaazheg Gaa-debatahaantaad. Gayaa iw Shampoag Wazhe-adebihaantaad ota el-aota. Friduyo. Uneshtala-galantodi. Friduyo. Uneshtala-galantodi. Forko. Yongi. Forko. Yongi. Koro. Adanando. Koro. Adanando. Avilo. Chiyu-ganihilidohi. Avilo. Chiyu-ganihilidohi. Tulipa poplo aŭ flava poplo? Ĉiu. Tulipa aŭ flava poplo? Arbo. Ĉiu. Kanuo. Ĉiu. Kanuo. Ĉiu. Ŝipo. Ĉiu. Utana. Ŝipo. Ĉiu-utana. La vorto "ĉiu" estas profunda enradikiĝinta vorto en la ĉerokia. Ĝi signifas rekta en iu senco, mi ne scias la detalojn, kaj tial la tulipa aŭ flava poplo estis nomita ĉiu, ĉar ĝi kreskis tre rekte. Tio faris bonega arbo por fari kanuoj, kaj pro tio la vorto "ĉiu" ankaŭigis la vorto por kanuo. Hodiaŭ oni eble povas aŭdi kanuo nomita ĉiuŝti, kiu signifas malgranda boato aŭ kanuo. Regula boato estas nuntempe nomata ĉiu, kiu signifas simple kanuo antaŭ nelonge. Kaj ŝipo nomiĝas ĉiu-utana, kiu signifas kanuo, kiu estis farita tre granda. Ambaŭ ekva kaj utana signifas granda, sed ekva signifas, ke iu kreskis esti granda, kaj utana signifas esti farita esti granda. Tial la vorto ekva ne estas uzita, kaj vi rimarkos, ke avilo tradukas laŭvorte kiel kanuo, kiu flugas. La vorto ĉiu estas unu el la plej fascinaj ekzemploj de lingva evoluo en la ĉerokia lingvo, mi opinias. Policisto. Dinidaniishki. Policisto. Dinidaniishki. Tamburo. Ahuli. Tamburo. Ahuli. Ŝovelilo. Godeshti. Ŝovelilo. Godeshti.